Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, ya Bapa, atas berkat perlindungan, pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Bilangan 17. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarlah kami hidup berlandaskan pada firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Ciken Harun. Nina Tuhan man Musa, "Suruh bangsa Israel mereken 12 ciken man bandu, sada i bas tep-tep pemimpin suku nari. Suratken gelarna sekalak-sekalak i bas cikenna, jenari suratken gelar Harun i bas ciken suku Lewi. Tep-tep pemimpin suku, sada cikenna. Babalah ciken e kerina ku bas Kemah Perjumpan, jenari tamaken i lebe-lebe Peti Perpadanen, i ja Aku jumpa ras kam. I je kari, ciken kalak si Kupilih tentu ertunas. Alu dalan si enda ateKu Kubahan, gelah bangsa Israel ulanai jungut-jungut nandangi kam." Ngerana Musa man bangsa e, e maka sekalak-sekalak pemimpinna mereken sada ciken man bana, sada guna tep-tep suku. Kerinana 12, jenari ciken Harun ipersada ras ciken ndai kerina. Kenca bage itamaken Musa kerina ciken e i bas kemah i lebe-lebe Peti Perpadanen Tuhan. Pepagina tupung Musa lawes ku bas kemah e, idahna maka ciken Harun, si jadi wakil suku Lewi, enggo ertunas. Ciken e enggo erbunga, ras buahna enggo tasak, e me buah kahoa. Ibuat Musa kerina ciken e jenari icidahkenna man kalak Israel. Idahna kai si enggo jadi, jenari tep-tep pemimpin muat cikenna ndai mulihken. Nina Tuhan man Musa, "Tamaken ciken Harun mulihken ku lebe-lebe Peti Perpadanen e. Ciken e arus isimpan guna jadi sada pertenget man bangsa Israel si berontak maka ia la banci la mate adi la kin ia ngadi jungut-jungut." Ibahan Musa bagi si ipedahken Tuhan. Nina bangsa Israel man Musa, "Adi bage kin enggo kita dung. Adi mate kin tep-tep kalak si ndeheri kemah e, e bali nge kita ras kalak si enggo mate e." Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.